Laisalt tiksub kell, järgi minuti pea. Mis teha nii pea ja külla pea on seegi. Eks luine ja hall on talle see töö, kui vaikus on toas ja tärve sööb. Täpselt viis, Julie koju siis kõik puutub. Ja vaikusesse päev, jälgegi ei näe, see puudub. Siis laule täis on toad ja väsimus saab loo vaid peale keske. Kui Julie tuleb siis, ka vaikus toast ja kelle viis. Kui Julie tuleb siis ka vaikus toast.